Hey everybody, I'm Mark. Welcome to this video. We are now going to watch Why Are You episode 11. So looks like they're going to carry on where they left off, even though they're no longer on vacation. It looks like they're still gonna, be just as frisky as before. So let's get to the episode and see what happens. Due to the situation, the spread of COVID-19 virus has caused the filming of Sapphire and ZaintSee to not be complete, which may cause some scenes to disappear somewhat. After the situation resolved, there will be filming of Sapphire's on story for everyone to watch. Okay, that's cool. กูยังไม่อยากแยกจากมึงเลยอะ It makes sense. They just spent a few days together. Now they have to say goodbye. พี่ไฟเจอมาตั้ง4-5 วันไม่เบื่อหรอ ไม่เบื่อ และพี่ไม่มีทางเบื่อด้วย ไม่เอาสิไม่งองแงให้ความคิดถึงเนี่ยทำงานบ้างนะพี่ไฟรู้เปล่าผมต้องทำหน้า ทำไม ก็ได้แหละ งั้นผมกลับแล้วนะขอบคุณนะครับไปแล้วนะขับรถกลับดีๆล่ะ จากคืนนี้พี่โทรหานะครับ ขอบคุณนะครับพี่ไฟ I feel like something's gonna happen. I don't know. Unless it just cuts to the next day, but this seems like I don't know. Theme tune's different each time. It's not always the same theme tune. แต่ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยชินขึ้นมาเดี๋ยวจะเสียใจนะ พี่ไฟ งั้นพี่จะหอมไปหลายที่เลย เตอร์จะได้ไม่ชิน นี่ไหนพี่บอกว่าความรักอ่ะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอย่างนั้นไงหืม ก็มึงน่ารักอะไอเตอร์ หลังจากที่กลับจากทะเลอะกูไม่อยากแยกกับมึงไปไหนเลยผมเรียนก่อนเร็วตั้งใจเรียนก่อน What was that music in the back? อยู่เฉยๆแล้ว ตั้งใจเรียนก่อนเร็วพี่ไฟ อยู่เฉยๆสิ พี่ไฟมีคนอื่นมาเห็น ใครจะมาเห็น Okay. พี่ไฟสวัสดีครับคุณอา สวัสดีติวหนังสือกันอยู่อ่ะไอเตอร์แต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยสิไม่ใช่อยู่บ้านติดกระดุมไม่ตรงอ่ะครับพ่อ They played that suspense music before he even came in the room. พ่อได้ยินเสียงแปลกๆนึกว่าไม่มีใครอยู่ โอเคครับพ่อ พ่อไม่ควรละ ครับ ไป
ตั้งใจเรียนเลยเร็ว That was a weird edit ตั้ง cut. ใจเรียนเลยไม่เอาแล้ว That made it look like they were laughing when they shouldn't have been. I knew there'd be some kind of drama, and I actually forgot about the dad. He doesn't look that annoyed, but he also does. Because the way he handled it, maybe it might be the acting, but the way he handled it seemed like he was shocked, but trying to be considerate and cool about it. ติวเตอร์ We'll see now anyway. Let's see. ขอโทษครับอามีอะไรหรือเปล่าครับ อาแค่แปลกใจเพราะอาไม่เคยเห็นลูกอาพาใครเข้าบ้านแบบนี้ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมมาติววี่ไฟหรือเปล่าครับ ไม่อ่ะ คือเขาดูแปลกๆ ดูไม่เหมือนเดิม เตอร์ว่าไหม ไม่เหมือนเดิมยังไงล่ะครับอา อาก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแหละ เอาเป็นว่าฝากดูเขาหน่อยนะกัน อาอยากให้เขากลับมาเป็นลูกอาเหมือนเดิม จากที่ผมเห็นเนี่ยพี่ไฟก็มีความสุขดีนะครับอา Oh, is he noticing the necklace? ไม่ลูกอาดูออก อาก็กลัวว่าเขาจะไปทำอะไรผิดๆอะ ครับ ขับใจนะเตอร์ ครับอางั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับฝันดีครับอา Dear. ไอเตอร์มึงคิดมากอะไรปะเนี่ย พี่ไม่ให้ผมคิดมากได้ไงอ่ะพี่ไฟถามจริงนะพี่เราต้องคบกันแบบนี้จริงๆเหรอ มาถึงขนาดนี้แล้วไอเตอร์ กูต้องหาวิธีที่ทำให้เราคบและสบายใจให้ได้ นี่มึงเข้าโหมดซีเรียสกับกูอีกแล้วเหรอ ผมรู้พี่ไฟ I got told that the subtitles is episode 12, but the subtitles seem a bit weird on this episode. แต่ผมก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีอะ Who sent that? Can you explain, please? That actually really annoyed me for some reason. Something about that really annoyed me. Your son is intimate with a friend of my child. Can you explain, please? Was it to do with anyone's business? It's so weird. That's really weird. So that really annoyed me. That was just very much like, I don't know, it was just really weird because if it's a friend of someone's son, then it doesn't have anything to do with that lady. I want to know who it is, whose mother that was. Because Jude's mum has no issue. Is it her mum that did that? Two days ago, okay. เดี๋ยวหนุนลองทำโจทย์ข้อนี้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เช็คคำตอบ Was it him? Did he do this? ฮัลโหลครับพี่ไฟเตอร์เคยผิดนัดพี่ไฟหรอโอ้แต่รูปนั้นมันไม่ดีนะพี่ไฟเตอร์ว่าหน้ามันดูหวองๆอ่ะคิดถึงนะครับ พีเตอร์ทำไมไม่ตั้งใจสอนผมเลยอ่ะ
jealous. โทษทีนะหนุ่มพอดีพี่คุยธุระ พีเตอร์มีแฟนแล้วเหรอ หนุ่มถามอะไรพี่เนี่ย ผมอยากรู้อะถามไม่ได้เหรอ Who is this? This episode's the one where they're gonna annoy me, but hopefully things don't carry on like this for too much longer. It has nothing to do with anybody, it's not anyone's business and it's not that big of a deal. มึงเป็นอะไรเปล่าเตอร์ I like this though. I actually like that he's showing him and involving him. It's like a good part of a relationship to trust each other and to tell people things immediately so they can work together to deal with it. แต่รูปเนี้ยหวานเป็นคนส่งมาพี่ Okay, well, you got over him like within 2 seconds and then ended up in a relationship with someone else immediately. พี่ไฟสบายดีนะคะ ก็ดีนะ หวาไม่น่าถามพี่เลยอะดูจากหน้าตาก็ดูออกแล้วอะว่าสบายดี ไปเที่ยวทะเลมา มีความสุขมากเลยใช่ไหม เตอร์ เราถามเตอร์จริงๆนะ เตอร์คิดจะบอกเรื่องนี้กับเราเมื่อไหร่หรอ หรือเตอร์ไม่คิดจะบอกเราเลย มันไม่ใช่แบบนั้นนะหวา คือเราเก่าว่ากลับจากทะเลแล้วจะบอกหวา หรอ ใช่ไอเตอร์มันเป็นห่วงหวานมากเลยนะ พี่ไฟเงียบไปเลยค่ะ หวายังไม่ได้ถาม Okay, so she seems to be more annoyed at fighting. คือเราขอโทษนะหวา จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้โกรธอะไรเตอร์แล้วนะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนรักกันนี่ ถูกไหม มีอะไรเราก็เคารพการตัดสินใจของเตอร์อยู่แล้วนะ This conversation could be a bit more detailed. แต่ส่วนพี่ไฟหวายังติดใจอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ พี่ยังจำคำถามที่หวาเคยถามได้ไหมคะ ว่าตอนนั้น พี่เข้ามาเล่นด้วยกับหวาทำไมอะ Right. Well, this is fair. จำได้นะ ถ้าพี่จำได้ พี่คงมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ก็มีแล้วนะ งั้นหวาก็หวังว่าคำตอบของพี่ จะชัดเจนมากพอ ที่ไม่ทำให้เพื่อนหวาเสียใจนะคะ I feel like a lot of details have been missed out. Like, she wants to know why they didn't tell her. As if, like, it was going on for a very long time. They hadn't established the relationship themselves. Why didn't they say that? Because we didn't know how we felt. แล้วก็ไม่ได้คุยกับเตอร์ตั้งหลายวันน่ะ And stuff happened after they broke up. Like, there's way more things to say to... ไม่ได้เจอเตอร์ No, don't start getting in the way of their มีเรื่ relationship. องให้ถามตั้งเยอะเลย She's... No. ได้สิ No! This looks like trouble causing. พี่ไฟ เดี๋ยวผมไปกินข้าวกับหวานนะ Don't like that. งั้นเดี๋ยวคืนนี้พี่โทรหานะ ครับ จะไปกันได้ยังอ่ะ ไป
เตอร์ อะไร ตั้งแต่เมื่อไหร่เล่ามาสิเล่ามา She just changed into a fan. This is crazy. It's the music. The music's trying to make it seem true. Oh my goodness. เข้ามาข้างในก่อนไหมครับ Well, that's not good that he knows he works there. And someone's giving out information about him, which isn't good for his safety at all. ครับ อันนี้กาแฟครับ ขอบคุณมาก Something about him seems cool. So I don't know, like I said before, I don't know whether it's acting, like he's just not able to act the way he's supposed to, or because something about him seems like he'd be really easygoing and cool about it, even though there's a bit of a frustration there. รู้หมดแล้วนะ เรื่องระหว่างเรากับไฟ The music's making it sound more than he's portraying it anyway. หวังว่าเตอร์คงเข้าใจนะ ไฟเป็นลูกคนเดียวของการที่จะหวังให้เขา He wants children. มีครอบครัวที่มั่นคง มีลูกที่น่ารัก Oh, what? ถ้าเตอร์อยากได้เงินเท่าไหร่ก็บอกมา Don't take money. Do not take money. Don't. Like I said before, I'm liking this show, but let's see how it ends first. ครับ ถ้าสิ่งที่บอก มันเป็นความสุขของครอบครัวผมลองดูก็ได้ครับ I don't think he's acting very good, to be honest. You see, I don't know. I don't know if the acting from Fighter's dad is really coming through well. Because I could just imagine after they'd be like cut and be like, okay, hi. Just seems too friendly. เรารู้จักนิสัยของลูกดี ในฐานะที่เก๋เนี่ยเป็น LGBT คนหนึ่งเก๋แค่อยากจะบอกคุณอาอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ Do you ever hear? การที่คุณอาตัดสินเรื่องเพศ How does he know คน about ไห this? นคบกันแล้วไม่มีความสุขเนี่ยเก๋อยากให้คุณอาคิดใหม่ Good. Actually, good. If somebody else has heard about ๆ it, ถ้าคุณจะพูดเรื่องนี้ then he might tell. มันเป็นเรื่องในครอบครัวของผมนะ ใช่ค่ะ ใช่ คุณอาจจะตัดสินยังไงก็ได้ แต่ถ้าเรื่องนั้นเนี่ยไม่ใช่ความรักของลูกคุณอา คุณอาไม่มีสิทธิ์ตัดสินคนอื่นนะคะ นี่มันยุคสมัยไหนแล้วคะคุณอา โลกเรามันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วนะคุณอา มันมีคู่รักอีกหลายคู่อะค่ะ ที่เขามีความสุขกันได้ คุณอารู้ไหมคะ Like I said, he looks like someone that has it in him to be คุณอา nice. เคยอยากเห็นลูกคุณอามีความสุขบ้างไหมคะ แล้วคุณอาเคยถามเขาไหม No indication to know how he knew about that or where he was, but we'll just assume he was probably nearby, overheard it. แต่ถ้าหากว่าเตอร์วางแบบมันไว้แล้ว เตอร์ไปวาดหน้าเค้กทำหยุดต่อให้มันเสร็จแล้วเนี่ย เตอร์มองดูเค้กเตอร์คิดว่ามันโอเคแล้วเนี่ย แต่พอเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย หน้าเค้กมันก็จะเลือนลาง I don't know why that's funny too. ตัวร้อนมากไม่ไหวนะเนี่ยไหวตัวร้อนจีเลยมึงไม่คุยกับหัวเนี่ย ไฟ พี่ไฟจำสัญญาที่เคยให้ไว้กับเตอร์ได้ไหมอะ เ
เรื่องไหนอ่ะ พี่สัญญากับเตอร์ว่าถ้าเตอร์มาปล่อยมือพี่ไฟเขาจะไม่ปล่อยมือเตอร์ จำได้ อะไรของมึงไงพูดอะไรมึงเนี่ย Oh no. The laptop doesn't like this episode, so it's decided to end it there. And it's like, that's enough of you. มึงรู้ตัวปะเนี่ยมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย โทษนะพี่ ไอเตอร์มึงรู้กันหมดแล้วเนี่ย มึงเลิกทำเป็นละครน้ำเน่าได้ปะ Right, it's unnecessary drama. Fighter, call him out. พี่รู้ไหมว่าในละครน้ำเน่า Is he gonna take that personal? มีแต่คนน่าสงสาร มีคนดี ที่ไม่เคยมีใครเข้าใจเลยอะแล้วพี่รู้ไหมผมอะโคตรเกลียดการเป็นแบบนั้นเลยพี่ พี่รู้ไหมว่าผมรู้สึกยังไง พี่รู้ไหมว่าผมต้องเจอกับอะไร พี่รู้ไหมว่าผมอ่อนแอแค่ไหนอะพี่เคยรู้บ้างไหมว่าผมต้องเจอกับอะไรบ้างอะผมขอโทษ ผมไม่อยากให้เป็นแบบนี้พี่ ไอเตอร์กูไม่รู้นะเว้ย มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยมึงเสียใจไหมที่มันเกิดขึ้นมา พอพี่พอเถอะ Answer the question. พี่ไฟท์พี่สงสารผมเถอะผมไม่ไหวแล้วพี่ พี่พอนะ ไม่ไหวแล้วพี่ไฟท์ Oh dear. Jeez, looks really devastated. Well, you've been told what to do by somebody else. Okay. Let's look at the positives. The positives is one, none of that made sense to Tutor. None of that made sense to Fighter why that happened. He knows there's something that he's not being told. Now, the good part is this has nothing to do with anybody cheating on anybody, so that's a good point. That's something that there's still a bit of mistrust that's taking place because Tutor isn't telling him the truth. Something's happening and he's not dealing with it together. But he brought him in at the beginning with Fighter's ex-girlfriend. He brought him in with that, well, ex-date. So that was it showed that they were going to work things together. Then he didn't tell him about that.
So that's a little bit of mistrust, but also he kind of was showing him that he was super upset and that he loves him and cares about him. So Fighter knows is like, this doesn't make any sense, I don't know what you're talking about. So that's the good point about this. It shows that there's obviously something to get to the bottom of, something that doesn't make sense, and there's answers that need to be found. They haven't fully established a relationship either, so that's also where it makes sense, like things are getting serious between the two of them and he could be freaking out and backing out. So that also makes sense too. It wouldn't make sense if they had, established their relationship as boyfriends and been together for a while and then that happened. So that's the positive point about it, where you can get past this hurdle. For the most part, this is just unnecessary drama that novels and shows seem to always do. They follow a format. I noticed the format's like maybe sometime between episodes 6 and 7, people kiss for the first time. And then when it gets to episodes 11 and 12, people break up or at least separate. And then when it comes to the last episode, they get back together, or the episode before. The shows that I haven't liked the most, they kiss for the first time, like at the very last episode. But this one isn't like that at all. So if they had to have drama, it makes more sense for it to go through the route of like disapproval from parents, as opposed to cheating. Or the one that annoys me the most is when people get jealous of something that's not even happening and then they break up with each other because they think that person cheated on them when they didn't, and it was all in the head. Like that one, no. So yeah, that was a very frustrating episode with lots of unnecessary drama, but I still enjoyed it and I enjoyed watching it, and they did a good job at portraying some of that. So I'm looking forward to see how this can amend itself, because I was enjoying this show. So please do not mess this up, because everything was going well and I really enjoyed it. So that's my reaction. I'll see you all in the next episode. Bye.